Hello, Melania. The new paper of a general junior at time, add account, permanently registered of a re-edited local people keeping it of paper payment prepared. The add account, permanently registered productive, the Facebook team affiliate at some Nisri Jam Maker, below affiliate, below say, blue prosely, local masters and protection of paper payment prepared. The choice of the Facebook team affiliate in a commonly version would keep a at the add account, page permanently registered method when chaining at the multi affiliate in a common Nisri Jam Maker affiliate in what an object. Edward video so on the TV, a Tesla which of paper payment prepared. Add account, but I must step in name. Register Pidakere, this way Pidakere, dinema. Request the beauty me bottom for any request the beauty in a Kamatana Matin Hamelevene to let to show Amari Padakere at Montano, review registered Pipima at account, permanently registered Pidakere, Tamam and the field by the Pidakere at the mall. Deals a pet up Pidake, Pierre a Johnny and Yashire, pet up check a copy of Satano, Piano, Buslo Yam below Lomale, re-edipian below Lomale, Pianca below Lodam, so as Petavi, Edicat habitation of Pierre, the count local lonely the Nilan Amashi, a step in the Facebook team of content location of Fisher Appanci, I feel in Fisher Appanci on a Napines Longenal, Lopia Shimja payment provided. The Facebook team of content Lolo me, I feel bloating diamonds for San Petavi, step plus television of paper payment prepared. At the channel, I thought question mark the channel with my Facebook team like chat Lopia. Johnny question mark Nila and General Dependence range, the Facebook team content load as sport team for part Kuma Mopo Pinet and all the Facebook team content load. Okay. People that feel that heavy solution to all the Facebook team direct below a field team, a field team of the link to Kupuna, a link to Tarai. Okay, generally, my link to Kupuna, the link point solution to all the name of Chennebi Matanolima, Suezia and Yashi at Matanolima, address of policies or such on the Chay Matanoli Mataron, disable accounts of UAV Matanol Tinema, the affiliate team as Sadali and Chay Matanoli, affiliate team as Sadal or Pichari Yevit Matanoli solution. The register add and the GB Teme, Pilushi Genonima Puyaname Teme, Genonima solution will not make my address as permanently registered. Please help to approve my fish and running ADS again, register add and the series of our yeeted of Salon at the teacher query yeeted of the of copy Kubima. Genonima fish lobby to not head on a Pilushi Genonima second shot sweat out as here. The second shot that on the add quality, one of the permanently registered that was out at least second shot swearing Genonima. Attached to the element, not a high element. Being generally Mabon, Tao said Telame, tell the saying, Namen the Mabe, not the Manabe the Mabe, Alon kind of deputy general to chat him at and not to chat Yamono. Tarikan Swiss and Piano. Generally, my solution, shout on a late table, not pick at anonymous and shout on a late table, all right, Peter Saint on the send feedback, so you know, Polishing. That Facebook team tell thank you for helping us to improve okay. Now in the affiliate team of the affiliate team in the Tara you thought them to coaching you thought in a jam to Jamo. Okay, Johnny linked group and the linked group and so in general the solution to church share the EDS to use that of the EDS to use all of me out and all the solution. Any EDS that you should have EDS to use together the permanently registered as account packet and got it to John. Profile to check you third much an ordinary Akuna Sada or to check copy to it here by me. Tata to Akuchi Yapian Chamas or to John Takaji, a single Tarare. Okay, I'll write you this an ordinary second shots without that Akuchi at the Teme. The Mavano. Tell okay, the Matella is written on the sense of the polar and Facebook into a Yatame. Hello, Lujimiro. The add account activity, fish account activity, deep attention, a permanently registered pin, a registered pin, a panya solution, generally upon material by a phone machine, cannot check, set of Sunni number, service speed or Lacon, Sunni or Lacon channel, Sunni would have. Okay, generally, what appears the general, some missiles are pulling the Facebook team review the job of the channel, not in a channel to shape of Yame, not in a channel demanding to Shiavano. The generally a field puma of an Neniatonia Shiba diamond, the Alo General Lopia change by diamond, Dilau Pura and Longa village of Poloya, Piloshin, the Osa Pola episode generally, Jimin Masaya, like Tegalo, Jimin Mamalao, Jimin, a tone of use and generally Facebook sport box and Matro Sapulame, Eris Sapula and Emma to check not him Sapian Toyame, Elo Sapian product Matua to check Yomo, not to know the deal Sam. This is the final decision deals alone a peep and picture the period to know Queen Manang to the Polar change to know Piana at the Nakham to know the lower
very important ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့လုံးဝအရေးကြီးတယ်ဒီ by mistake ကိုကျွန်တော်မသိနားမလဲအတွက်အမှားဖြစ်တော့ခဲ့တဲ့ပညာတောင်းမဲ့စာပြောလို့ရှိရင်သူတို့ဖက်က okay ဒီမသိနားမလဲအမှားဖြစ်တော့ခဲ့တဲ့အတွက်နောက်ခါကျရင်အမှားမဖြစ်စင်တဲ့ပညာပြောပြီးသူတို့ပြန်မယ်နောက်တနည်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ request review ပို့ဖို့ပေးမယ်ဒါမှမဟုတ်သူတို့ edit attention upload လုပ်ဖို့ပေးမယ်ပထမ step နဲ့သူတို့ကငင်းပြီးလာမယ်အဲ့ဒီငင်းပြီးလာတဲ့ကျွန်တော်အတနာခံပြီးမှကျွန်တော်ပြန်ပြီးမှ request review ပညာတေချာလေးပြန်ပို့ပေးတာဥစ္စာရှိရပါတော့ okay အခုနေ့ကျွန်တော်ပြန်တောင်းတော့ပါနော်ဒီနောက်တစ်ခုကျွန်တော်ဒီ affiliate payment เนี่ยကျွန်တော်တစ်ချိန်တော့ပြန်အဲ့ဒါကျွန်တော်နည်းနည်းအပေါ်လာမှာကျွန်တော်ဒီမှာဆိုဒီ request review register page ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာ page register ဖြစ်တော့အဲ့ဒါကျွန်တော် page ကိုကျွန်တော် check copy ကူမယ်တကယ်လို့ကျွန်တော်ဒီမှာ register add account ဆိုကျွန်တော်ဒီဥစ္စာ link ကိုကျွန်တော် check copy ကူပြီးတော့ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ Facebook team အခုလိုက်ချက်ထိုင်လို့မရဘူးဆိုရင်တကယ်ကျွန်တော် sport post မှာစာလာဖို့ကြားရဆိုကျွန်တော်ဒီ link ကိုတစ်ဆင့် copy ကူလိုက်ချက်လုပ်ပြီးကျွန်တော်ယူတော့ပြမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ set tab အသက်ဖွင့်မှာဒီ link ကိုကျွန်တော် check page လုပ်ပြမယ် okay ကျွန်တော်ဒီမှာ page ဖွင့်လိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ review request review of registered page ဆိုပြီးပေါ်လာရှင်ကျွန်တော်ဒီမှာ select page ဆိုတာရွေးတယ်ပြီးကျွန်တော်ဒီ page နဲ့ပတ်သက်ဖြစ်တာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာချက်ပြမယ်ကျွန်တော်ဒီမှာတဲ့ mail ပါပါလဲဒီနာမည် okay ကျွန်တော်ဒီမှာဒါတော့တစ်ချက်ရေးပြီးဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ I am not sure which policy was violation ဆိုရွေးပြီးသွားတဲ့လူတွေတော်တော်များများရှိတယ်ဒီဥစ္စာရွေးပြီးသွားလို့ရှိရင်အခန့်မသိလို့ရှိရင်ဒီပထမ step အနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီနေ့မှာ request review ပို့တဲ့ပေါ်တိုင်းပေါ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီပုံနဲ့ပေါ်တယ်ဒီပုံနဲ့ပေါ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဒီဥစ္စာတစ်ချက်ရွေးပြီးတော့ I am not sure which policy was violation ရွေးပြီးတော့တယ်များသောအားဖြင့်100မှာ 20% လောက်ဥစ္စာ re-edit ဖြစ်တော့ခဲ့မယ် 80% လောက်က fail ဖြစ်တော့ခဲ့ဥစ္စာများတယ်အဲကြောင့်မို့ဒီဥစ္စာတိတ်ပြီးမှမလုပ်ပါနဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် attempt ဒီ whether reason တစ်ချက်ရွေးပြီးမှကျွန်တော်ဒီနေ့မှာစာလေးတစ်ချက်ရေးထည့်တော့ရမယ်ကျွန်တော်ဒီစာလေးကိုကျွန်တော်တစ်ချက်ရေးထည့်တော့ရပါတော့ဒီကျွန်တော် account က permanent ဖြစ်တဲ့ဥစ္စာကျွန်တော်တစ်ချက်ရွေးပြီးထည့်တော့ရတယ်ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာကျွန်တော်တစ်ချက် copy ထည့်ပြလိုက်ပါမယ်နော်ဒီဥစ္စာမထည့်ပြခင်ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာနဲ့ကျွန်တော်တစ်ချက်လုပ်ပြလိုက်ပါမယ်ကျွန်တော်ဒီ permanent register ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီနေရာနဲ့ affiliate တင်လို့ရချင်မှရမယ်တင်လို့မရရင်နောက်တင်လို့တင်လို့ရတယ်ပထမ step နဲ့နေရာတင်လိုက်တော့ okay ဖြစ်တာခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာလုပ်ပြတာဖြစ်တယ် sense လို့ဆိုပို့လိုက်မယ်ပို့လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ review limit တဲ့ဆိုမှဒီပုံနဲ့ပြတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာ review ပို့လို့မရဘူးဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော် affiliate အခုနတင်ပြီးတော့ပြီးရင် Facebook team နဲ့ like chat လုပ်လို့မရဘူးဖြစ်နေပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် not good အနေနဲ့ကျွန်တော်ယူတော့ပြမယ်ဒီ like chat လုပ်ပုံလေးကျွန်တော်တစ်ချက်ယူတော့ပြမှာနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ Facebook team like chat ဆိုပြီးရကျွန်တော်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာတစ်ချက်ဖွင့်မှာ link tab တစ်ဖွင့်မှာကျွန်တော် page လုပ်ပြီးတော့လိုက်ပါမယ် okay ကျွန်တော်ဒီမှာ link ကိုဖွင့်လိုက်ရှင်ကျွန်တော် contact with people ဆိုပြီးပေါ်လာပြီးရင် contact journey ရွှေဆိုပြီးပေါ်လာပေါ့ဒီဥစ္စာပေါ်ဒီဥစ္စာတစ်ချက်နေတော့ကျွန်တော်ဒီ Facebook team နဲ့ continue ဖြစ်တော့ခဲ့ပြီးကျွန်တော်ဒီ like chat လုပ်ပြီးဒီပြဿနာကျွန်တော် easy ဖြေရှင်းသွားလို့ရတာပေါ့နော်တကယ်လို့လူကြီးမျိုးတို့ page မှာဒီပေါ်တဲ့အတိုင်းဖြစ်နေလူကြီးမျိုးတို့ add account မှာဒီပေါ်တဲ့အတိုင်းဖြစ်နေတခြားတော့ reason တွေလည်းဖြစ်နေတယ်ဒီ payment method ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဒါမှမဟုတ်ရင် boost လုပ်တဲ့အခါမှာ issue အမျိုးကြုံတွေ့ရဆိုကျွန်တော်ဒီအပေါ်နာမှာကျွန်တော်ရဲ့ Viber phone မှာရှိရကျွန်တော်တစ်ဆင့် contact လုပ်မှမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ဆွေးနွေးနိုင်ပါတယ် service လက်ကောင်းဆွေးနွေးတော့လက်ကောင်းကျွန်တော် contact လုပ်မှမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်အားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီနေ့ဒီမှာတော့ပါပဲ